dadi penyidik teori. Apa? Woi, si marah duit. Wah, ha, ha. Sing bani ngelawan takut. Lawan, Nar. Bani. Takut. Bani. Sing bani kan terus. Sangkal dadi raja sing dadi ngawag-ngawag, aluh-aluh ngamatiang. Sangkal mangkin ratu mapikayunin. Yén tan wénten I Panjak, yén tan wénten petak jana sami sira kang ngagungang Kor Déwa. Yén tan wénten titiang ngiringang kadi sapamargani ratu, tan wénten kadi adin Ayu Bongék. Mara pelih musuh Porsigé ngamatiang. Kira di ngawag-ngawag dadi raja, raja tu pinaka tedung jagat, harus bisa ngayomin masyarakat. Gelah, gelah harus bisa ngayomin. Woi. Dadi mangkin dadi gelah mikir. Nggih. Das bakat lagi matiang I Bongék nyaman. Kéwanten sapuniki, Déwagung. Wantah nika anggén titiang nyucupin kayunangan Palungguh Ratu. Duaning yén titiang luir kadi pucuké kuncak. Jeg béda dhateng wadanan Palungguh Ratu, rom-rom. Ya kadi saut titiang. Tapi wénten sungsut balik kanan latihan no. Dorang malu. Ah, ayo, api. Dalam. Déwagung. Bongék. Nggih. Nang Betawa. Gelah pamupuran aja ada gelah. Oh, dasa tipahan gelah mupuran. Nggih. Nganti kayang jani sing ngodoh ané madan pertisetan. Mangkin apa sih? Kembangan siap, kadang gua kelakan lah. Kéngkénang mun lagi ngelap anak, ngomong siap, apa? Ayo, siap. Kita mau maksudnya lalu siap. Taluh siap itu udah bongbongan gitu. Udah taluh siap. Taluh angso ci mun. Yé, ngeraino. Ngalih taluh angso. Dija kadén mun ngalih taluh angso. Nyeluksuk ci ngalih taluh angso. Sing idang. Nah. Gelah kali jani né. Naik pangkat. Naik pangkat. Letkol. Ah. Bawa ci letkol. Tapi dong. Betul pun letkol. Ah. Bukan ya bangun. Oh, sing ya bangun. Pentil las nih. Bu pentil kudiah sing idang. Oke, oke, Bagong. Kamu nabi kamu pinangka Palungguh Cokor Déwa. Nah, anu jani. Nggih. Galah Raja Bongék. Nggih. Itu di tengahnya alas atau bagian sakti. Oke, nggih. Ah. Nggih. Nggih. Dinané ben mani. Nggih. Setengahnya alas. Ngalih kali madan bagian sakti. Nggih, duaning sané mangkin prasida ngantuk persiapané durung gampang. Nah, sokonén gelah ke tengah alas. Nggih. Nah, mapan gelah bini ngencengang guminé di jagat Silang Jana. Bener? Teladan gelah peparungan para patih itu. Konyang kekaupin gelah malu. Oh, nggih. Sokonén gelah nilar ada madan puriné dini ke tengahin alas. Para patih itu peparungan lah. Patut, patut. Patut, patut. Nah, tadi. Iya, itu. Apa malu ya, ini, nah? Jadi, tadi ada punika. Rauhin Palungguh Cokor Déwa. Ah, itu malu kaupin. Nggih. Oh, malu. Satu. Nganti sap lah. Mulus sekan sap lah. Mulus sekan sap. Nggih. Apa lu ada sap? Tapi. Karena tuh sing apa? Nggih, nah, jadi ada ngelahé kaupin. Nggih, lurus Ratu Raja Danu. Nah, jadi gelah kamu ke puri. Nggih. Nggih, boleh sing ada menit kali. Sang pemenang apa nih? Kereman. Bedik sing kada meni. Jani penari rame. Maludang rame ini nang pakai aja aja. Ada. Orang alim, abu-abu. Ini belumnya Déwa Agung. Tadi belum. Kosong ini hot nih. Hot nih, jadi. Tadi udah saya ngelar, udah saya tidak bangun. Hot lah. Kayaknya iyalah. TV sih. Eh, nanti dong. TV ada cerita nih. Satu nih. Tinggal cerita. Ada radio. Ah. Kenapa nak dua? Sih. Mana ini? Cerita yang biji. Nggih, napi nih? Kan ke kamar mandi. Biasanya kan masiram. Nggih. Yang masiram yang apa celana cenik. Celana cenik. Celana cenik. Oh, ini cenik nih. Cenik. Bang itu? Masiram ya. Keren. Kakaknya. Bang itu? Itu kan ada masiram. Eh, apa ya, Kak? Kosongan. Hah? Ngerti kosongan? Tapi dah. Sing ada. Ah, mana kosongan? Oh, itu di dia tu. Di dia tu ngerti. Ada yang nuduh lu aku ni. Kosongan. Tapi tu. Sing apa? Ah, kosongan. Oh, kosongan. Begitu. Eh. Yang sedang harus siram. Eh, tapi dah. Ada telepon, Kak. Oh, ada telepon. Oh, iya, dah. Telepon bunyi. Ini apa kosong ikan ya? Bunyi sih. Emang enak ya tuh? Sih. Wah. Halo. Yang hijau tuh, gas itu paman. Aku hijau masuk. Saya nggak tahu, katanya suami puri. Begitu. Kéngkén carané? Kéngkén carané? Tukang siap pesu. Wah. Pesu, kosongan pesu. Pesu di kamar mandi. Kosongan. Heeh. Aku dijo Mas Daud. Ah. Sing ada, Cai. Begitu. Halo. Sira nelpon? Ini kan halo. Ini kan halo. Terpaksa karena kosongan kene ya. Oh. Ya, ini. Set. Gitu ya. Ini santai, santai. Kosongan. Kosongan. Sing masuk angin. Ah. Masuk angin. Halo. Eh. Siapa ini? Ya. Halo. Oh, Beli Jati. Siapa? Beli Jati. Beli Jati. Beli Nengah Jati nelpon. Oh, Beli Nengah Jati. Uli ija nih kok. Uli dini di jam. Uli jam. Ah. Ija Nengah Jati dong. Beli Jati. Aliuk imitrané mai. Tenang mitrané. Nah, iki beli. Eh. Beli ngayah, eh. Oh, ngayah aja beli. Tadi beli bani nelpon ya. Kurenan beli nih, ya. Tahu kadang kurenané? Eh. Pedagang kacang. Pedagang kacang. Iya, mau kapri ada. Mau pedagang kacang, mau kapri. Eh. Nah, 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 ayo beli tenang deh, sampai gantian yang itu beli. Ini yang kecil, kecil, lama. Siram. Karo kaya nanya, bel bunyi HP. Ini main telepon. Bunyi bel. Sira, Kak. Paksa main ke tuh. Eh, mana masuk? Cepat cari ya, kene. Kosongan. Kosongan, tapi sepeda. Ya, kan kita sepeda. Kosongan ini, Deden. Bel ada telepon. Mana ada telepon? Oh, asik rumah. Ya. Besik rumah. Eh. Pokoknya besik. Satu. Besik, kan. Ya. Kan lo gitu, mantap. Cocok. Nggih, jane mangke sampun rapi, Ratu. Mau gending? Siu nawang gending. Nggih. Wih. Mau gending? Nggih, tapi gendingan. Gending ya. Kenapa gending? Nggih. Nah, jani cang mau gending. Gending. Ya, jani. Nah, mumpung rabine sing dadi bangun, ah, cang nyirep. Ah. Ah, tuh, sing dadi. Oh, sing dadi. Iya, iya. Sing dadi, ada yang sebutin. Nah. Mengenai, mengenai, mengenai. Uleng padha. Aes. Tadi maes nih. Ini beli ngajaki nih, Om. Eh, beli jadi lagi ngomel udah 2 bulan. Oh, iya. 2 bulan ya kita ketemu, makanya kangen ya telepon, telepon. Ah. Ada mau kapri ini. Mau kapri, Jo. Anak mau kapri dan wénten anak kantun kapri, guys. Uling padha. Anak berag lan moka. Suba taén mulesin. Ah, adi mulesin, ngelemesin gitu. Ada benar. Uling beboto, anak berag lan moka, suba taén ngelemesin dia. Kena jangan bebulas kan nggak beli jadi. Nah, aduh. Abrak nih aja nih. Makanya meleset geningan. Udah bodoh aku buang-buangan gini, Bu. Sing itu. Uling beboto. Brak lan mokoh betayan nama Sintia. Ini, ini, ini. Selepok makan kedondong, tepuk tangan dong. Biar meriah. Ini ada 1000 penontonnya. 1000. Ada 1000. Tepuk tangan serangkaian dengan ulang tahun Ida Betara. Ya, ulang tahun Ida Betara. Yo, dalan gitu lah. Dalan. Begawe lan kuli, taén ngajak melali. Nanging tuah singgah di hati. Kuda beli jati. Ayo, beli jati. Ané sida ngaénang tiang merasa elas lakar nyalanang hidupé. Ay, kalau beli jati. Lagu ini khusus beli jati. Beli jati. Hanya le 2 bulan. Bang, ya hiburan. Mara uli jeroan. Nyuan sok asik kéné. Dalam jam tunangan jangan. Oh, nyuan, nyuan jadi. Nyuan nasi. Sok asik. Oh, mau baju jikat coklat. Kéné yo. Ay, sing kepoin tunangan. Oh, anu dong, banten gitu. Jadi jangan begini. Eh, nanya tangan. Oh, kau berangkat, nah. Tangan. Nah, nah, ke. Ayo, Dang. Hah? Lanjut, Dang. Mara ka dija. Mara ka dija nyuun sok asih nasi. Asih misi kan. Oh, sing. Uliné bobotoh. Eh, sing. Sing. Oh, sing. Ka dija to. Nguda Bali. Ah, ini sida ngaénang liang. Meli nasi misi jukut bayem. Artiné? Uling dia Bali, tiang kejem. Nice. Kayak gitu? Yé beli jati ning amang tresna sujati. Hai, kalau beli jati udah kejauh. Ijo kalau beli jati dia kodok. Ah, iya. Wajah kayak hitam sih ada mau balik ya. Manis kenyem atiné, dong ranayang nyodang ati. Tusing lebih, tusing kuangan. Ayu paras iluké. Yén anak lingsir ngorahang, manis batu kaucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Pang bakat angon gegelan. Yén ngupah tiang, kula batur ragan adiné. Angon beli tambah, kala beli marasa uyah. Kula nginjil beli terima tresna beliné. Beli nyadia lakar ngaénang adi bagia. Corererererorerorere. Wadah, begenyekan lagi. Corererererorerorere. Jerere, sabak, yung, sak, gesek. Kong. Cara bunyi kapal feri. Tit, keletat, keletit. Kadénang cara masiné ternyata listriknya mati. Gendeng apa bantul tuh? Tiang luas kopi sagoné. Woi, sing itu gendeng nih. Sing itu. Tit, ada bunyi kletat-kletit. Kadénang cara masirik, ternyata cek-cek majepit. Tiang kopi sagoné. Nyilih pipis. Sing kéto gendeng. Coba tiang kopi sagoné jana. Nyén nawang iya nyak pasiliang kurenan. Kan ame dia bungut. Astungkara tiang maan. Nanging tiang makesiab. Mara telek tekang. Jenengné cara beruang. Tiang kopi sagoné. Ini ngebet, ngebet, ngebet. Dia kan bongket ya, kan. Kan gue suruh kedek, kedek awang. Iya, emang, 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 dia nanya sama Demen ci. Sing kita mau ngelagu to pertama rock malu. Itu kok. Suud rock, mara ngebeat. Itu? Suud ngebeat, jazz. Suud jazz, blues mo. Siap, bisa aku. Saya si Putri, si Putri Sinden Pangkung, datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung, sering saya bergoyang. Terus itu kuatnya sudah dibangun. Udah bangun ya, kan? Terkadang saya rasakan. Dari Bandung, dari Jogja, dari Jakarta, dari sampai bisa kuninang. Dari malam sampai pagi ku bergoyang, apalagi ada Bli Gung yang tersayang. Rasa ngantuk menjadi hilang, semuanya karena kembang. Saya si Putri, si Putri depan panggung. Ono opo, Kang Mas? Dadi kono kene no, Kang Mas. Sik, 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 sik. Oskadon. Oh. Oh, oh my God. Iya. Iya sekali, oh my God. Oh my God. Apa lah? Nang dia. Bergoyang. Nah, kan bergoyang, no. Jadi sing idang goyang. Nah, tadi sing idang goyang tuh. Bukan goyang, weh. Ah. Naik pangkat dan mara dini galah dia ponget nih ngerayu ada lah. Nggih, anak sebet tuh ajak yang terus meliang-liang, enten. Ratu yo salah pinampen, weh, nggih tiang. Napi gunan parane? Beli, beli. Bang, jalan dados, bang, ini padum cepok, karena Doingan dados. Sing kengkenan men beli ke kene setiap ajak sira. Onde di dalam apa? Kengkenan apa nah? Karena kenyang. Iya, sing yo ngidang. Iya, kawan. Kengken carane pang teken ya. Bangun. Makin di gampang baru makin. Gelas sing percaya ya, beli. Ada gelas sing tadi beli. Pasti beli gelas tunangan, nggih. Nah. Ini tunangan. Eh, Adi. Jebane beli mesumpah dini di ajeng Betara. Beli sing taen lah tunangan. Nah. Sajan beli sing taen lah tunangan. Tapi nangis semuanya beli dah dia. Ja sing taen lah tunangan, dan mau badung beli buka kone lagi. Iya, tak ada beli. Nah, kita coba tunangan. Wah, mau saling curiga ini, enggak. Tiga maru. Maru kan kali tunangan. Iya, kali. Beli jati ya kalau yang enak banget. Malah beli sing idang. Wah, ada yang buku pukulan adine. Dan adi mau kalian jago kalau tunangan. Anu, anu, gue lah. Nih, kan gue lah, nih. Sing idang ini maru yang mungkin. Aja lu bidan aku mau sayang-sayang. Mau sayang-sayang. Oh. Ini sing gedeg lah. Iya. Wah, gedeg, Mas. Apanya? Ampun, ya, kenten beli ros. Kenten. Yen cinta di tiang, mau besik, mau badung duluan, salah beli. Sampun, suka saya. Sampun, cinta. Ini beli. Nah, jadi makin penyambung, Kordewo sampun. Banget, ada gelar. Nih, gelahé anak cinta setengah mati. Betul. Jadi kene carane pang idang jani ajak ada gelahé. Beli temu, Pak. Pang idang tinggal duit. Ah, pang idang ngelah putra, jani beli temu, Pak, temu. Itu kali mau, Pak. Kok tengah alasé? Alasé, beli. Ah, ada balon sapi. Di mana? Di mana? Ah. Adi, adi sing jani, adi, ya. Ah, di mana? Masih ada persiapannya durung. Benjang. Nah, beli ini jani sekolah ke tengah alas. Sih kata tadi. Melah ané madan beli ngenang pada patih. Bala wadon, bala mantri. Bala mantri jago. Presiden Anom. Ah, ané madan Patih Tulah Singkal ajak Patih Anom. Nggih. Tuh, kalau Patih Tulah gini ada apa baru, Man? Nika kalau oke mangkin. Hah? Kanggiang titiang nauk. Durus Ratu mendingan rumah saya. Pakai, pakai lagi. Nah, tuh. Apa? Ayo. Yan buat ngelepin para banjaké makejang. Né pamekas angit-angité. Makejang pada bakti kering Ida murdaning jagat silang jagat. Kén mawanan. Yan rasang rasayang tekéning ya Agung. Apan para panjak silang janané nu sing ja ada ngelarang ané madan mawada. Alih, alih, ini di jaba ada milih banyaké ané madan. Larang ané madan minuman keras. Sing ada. Yo, buka mamunyin beliné ngenah mulia. Ri sajeroning nyakra wertian. Oke, Mahawi. Ora segar kita manu bagia dadi. Nah, iya, iya, oke, masih apa? Apa? Wicaksana sang murdaning jagat. Pinaka Ida Betara Sesuunan, lingkungan sesuunan. Nah, ya, pada kita jalan. Dan ya, apa ya, Allah sana itu, beli kelawan. Dados puniki sampun ayah. Semeng makadi wanita. Yan rasa ngrasayang beli. Beli tata wedanan itu. Maka murdaning jagat silang jagat. Adi linggih Ida Betara Dwaku. Disasat adining Sang Hyang Indra maplemahan ring jagat itu rasane. Kula mantosan dasrata kula. Ratu. Duaning yaning ngrasayang titiang, mamanah karena titiang luwih. Sang Hyang Batara Dipati kaliput dening méga napi punawita wénten sungsung ring kayun Palungguh Cokor Déwa yaning dados Gusti Pawetan. Kabéh duwé Paman Tulang Sekar kalih. Iya, nyerekang titiang ibu ton titiang sami. Pandita ati sekali. Dayu di sajeroning kaca menanu kurmani dados tetep semengi ratu. Icang kami kami. Aku pengantin. Patut sekali bawa si Paman. Sané mangkin sampun wénten iriki. Durus napi sané pacang baosang beli? Mangkin durus beli. Nah, Abi, nak jani beli. Raos kén para patih-patih. Beliné né jani. Nah, Paman ajak dua, si Paman Purasita lawan Paman Anom. Iya, Ratu. Dari sapamata gelahé dini di jagat Silangjana. Nah, gelah jani matakon kén Paman. Ada pakrimin panjaké. Kénkén panjaké. Ri sasukat gelah madeg nata dini. Paditel pawetanan Palungguh Cokor I Déwa. Indik daging kakertaning jagat iriki ring Silangjana. Ri sapamadegang Palungguh Cokor I Déwa pinaka murdaning jagat. Pangiang tiang mangkinan, Ratu. Nénten ja wénten para jana sané ngupet ring sajeroning pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Napi mawinan sapunika? Duaning Palungguh Cokor I Déwa dana ring i panjak, kalih panjak Palungguh Cokor I Déwa. Setata bakti ring linggih Palungguh Cokor I Déwa. Sapunika, Ratu. Daging, Ratu. Sakadi punika atur beli. Adi kawéntenané Ratu ritatkalaning puniki mamargiang patirtan iriki ring kahyangan. Gumanti sangkaning kawagedané Ratu ri sajeroning nyakra werdiang. Adi kawéntenané teka manten daging sastra agama Widi, agama Tirta. Kawéntenan pengikut penataran wantah pinaka parahyangan. Ri sajeroning aksi indik busana, boleh-boleh daging punika merana. Makrana raris antuk kawagedan. Mangkin Ratu, kawéntenan parahyangan kahyangan ika merana antuk kaprajnyanan panjak sané sampun alengkah. Pacang ayana langkung sapisanan mamargiang indik pamargi. Adi aturipun Yano Ratu. Para panjak duwé ri sampun nyanggra pamargi karyan Palungguh Cokor Déwa ring kahyangan Punataran. Duaning nata-nataning diraja manut ring tata busana, maka busanan Sang Nata Ratu. Ida Betara ring Punataran, maka celupi, maka sing saja. Nah, Paman Tulasika, kéto masih Paman Anom. Raja basangat ngajum kudan gelahé kita masih beli aku. Adané gelah dini nak muda sangkaning Paman. Bareng-bareng artiné ini puriné. Ya. Nika sampun atur Paman. Tapi malih pacang baosang beli durus. Kéné ya, Rati. Nak tata baktiné té para panjaké saja. Nak Yén ida sing dadi palasan, jelé lawané melah. Nah, lunga suba panjaké subakti niki melaké menjadi ajak. Jadi di jagat Silang Jana, nak madampingan rwa bhinéda niki, Paman. Ané jani sepatké saja dini ada di ulun ngantin gelahé. Upadasa tiban gelah nyéngcéngang guminé dini di jagat Silang Jana. Sing madué putra. Kéngkén pan jani. Mapan panjaké suba subakti. Nah, ané jani gelah ada tetujon gelahé pang sida melah mabetuan ané madan Putri Sentana. Kayun beli sapunapi beli? Nah, ané jani, dinané né ben mani né, gelah lakar majalan kema ka tengah alas. Ditu ada balian sakti pun. Ben mani ke gelah majalan, kéto nanti. Kan beli baca lunga sira sareng titiang niki beli. Nah, doa di semanan saya. Nak jani adi ada buku, para tanggelahé né, para tadangin ngalin-ngalin di jagat Silang Jana. Né orang ngelombo, né orang nyaga. Nyaga puri né, ingetangnya. Onyan jaga. Di sepemargan ngelahé ka tengahin alas, ruang guminé Silang Jana né. Né duang mesti né adi, ada dini. Yén sing ada ané ngiringang, menyén paman jak dua ngiringang. Kéto adi. Beli Agung. Yén ikan beli nika saya waki pisan. Sakémaon meled manah titiang nyarengin mrika beli. Yén sareng mrika madama sareng kalih. Gelis molihang napi sané kabriang beli.